Tere tulemast Tiiu õhturännakute podcasti, kus on jutuks rahulikud teemad erinevate saatekülalistega. Kes soovib täielikult lõdvestuda ja miks mitte magama jääda, siis teie jaoks on kõige lõpus meditatsioon. Mina olen saatejuht Eha Kruus ja minuga on täna siin kirjastuse Sinisukk juht Marie Edala. Tere Marie! Tere! Tänases podcastis me keskendume teemale, mis sobib hästi uneelseteks mõtisklusteks äkki, aga kuna seal on sees sõna surm, siis võib-olla paljud kuulajad nagu ei suhestu sellega ja võib-olla tahaksid podcasti hoopis kinni panna, aga nendele mina ütlen, et ei. Et kuulake kindlasti ära, sellepärast, et me räägime siin surmast täiesti erilisel moel ja sellest, et kuidas see surm annab mõtte meie seni elatud elule. Aga kõigepealt, Marie, palun räägi endast, et kirjastus Sinisukk on loodud juba 1992. aastal. Ja kuidas see asi käis siis ja kuidas teil üldse tänapäeval läheb? Asi käis selles mõttes väga kummaliselt, et ma olin olnud pea 20 aastat Tallinna Tehnikaülikooli keemia laboris, õigemini siis. Ja pärast seda siis Teaduste Akadeemia Keemia Instituudis ja ühel hetkel nägin kuulutust, et otsitakse Sirbi direktorit. Ja otsustasin minna Sirbi direktoriks kandideerima. Läbisin edukalt konkursi ja hakkasime tööle tookord Ilmar Rattusega. Kõik nähtavasti mäletavad tema suurepärast karikatuuri, õigemini mitte tema, aga ajalehes Sitta kah. Ja, karikatuuri tegi Priit Pärn. Just, et me hakkasime tegema jutulehte, mis oli tema niisugune mõte ja idee, mis oli ka olnud siis Eesti Vabariigi ajal, et inimene sai pärast kokku kööti selle raamatuks. Aga kuna olid väga turbulentsed ajad, siis mingi aja pärast tekkis mõte luua kirjastus. Pean tunnistama ausalt öeldes, et ma ei teadnud mitte midagi, mida tähendab luua kirjastus ja Sinisukka esimene nii-öelda baasraha minu meelest oli kas 300 eeki, midagi taolist. Ja krooni, tolle oli kroonid. Ja, nii et selles mõttes nullist ja mitte kusagilt. Ja, ega kellelgi ei olnud tolle ajal kogemust. Ja kuidas teil tänapäeval läheb? Ma arvan, nii nagu kõigil teistel, aeg-ajalt paremini, aeg-ajalt halvemini. Tähendab, tore oleks muidugi see, kui meie raamatukogudele antaks rohkem raha, sellepärast, et see sama probleem, miks raamatute hinnad tõusevad, on ju tiraažid. Rääkimata sellest ma ei arvagi, et iga inimene peaks ostma kõik raamatud, mis ilmuvad endale koju. Aga raamatukogus võiks ikka olla. Kirjastuse nimi on Sinisukk ja see viitab intellektuaalsete huvidega naisele, on ju? Ma arvan küll, kuigi päris algselt olid need tegelikult mehed, keda peeti sinisukkadeks, aga ma arvan, et see, mida meil on ka mitu korda, et kas te olete feministid. Kui feminism tähendab seda, et inimesed armastavad lugemist ja kultuuri, siis kindlasti me oleme feministid. Aga ma arvan, et ei ole oluline kas inimene on meessoost või naissoost, oluline on, kes ta inimesena on ja kas ta tahab elus ka midagi ära teha, heas mõttes, mitte karjääri mõttes. Ma kuulsin, et sa just tulid Frankfurdi messilt, kus sa vist ostsid omale seljakoti täie või veelgi rohkem põnevaid välismaa raamatuid, mida me kunagi siis saame lugema hakata. Aga kuidas sattus sinu huviorbiiti see Sam Barnia raamat? Teadlik surmaseisund? Tähendab, ma olen kogu aeg tegelikult arvanud, et kui on olemas energiajäävuse seadus, siis on kindlasti ka intellektuaalse energiajäävuse seadus. Aga mõned aastad tagasi otsustasime uuesti minna ülikooli. Ja ma läksin usuteaduskonda, sellepärast siis, kui ma õppisin filoloogias, siis põhimõtteliselt piiblist ju ei räägitud. Ja ma ei ole usklik inimene, selles mõttes ma tahtsin vaadata ja näha, mis tegelikult on nende kaante vahel, mis on need ideed ja tegelikult räägime ikkagi, et piibel ja piiblilood, need on ju meie kultuuri ja kunsti ja kõige alus olnud. Just. Ja meil oli tegelikult selline kursus, et teadus ja religioon, äärmiselt huvitav.
ja sealt tuli Moody raamat Elu pärast surma, kus Moody oli täpselt samuti hakanud uurima neid seisundeid, inimesed, kes toodi tagasi siis või tulid tagasi õigemini. Ja mõni aasta hiljem, kuna meile saadetakse pidevalt, saadavad ka agendid käsikirju, siis tuli see Barni raamat. Ma tegelikult olin mõelnud teha uuesti uus trükki Moodis, sest Moody ilmus 75. aastal, sel aasta sai 50 aastat juubel. Korra segan vahel, inimesed, kes tulid tagasi, sa mõtled nüüd, need on need inimesed, kes olid nagu põhimõtteliselt surnud, aga nad päästeti ellu tagasi või nad tulid ise ellu tagasi, eks ju? No me võime seda käsitleda selleni, et me tuleme ise tagasi, et meid päästetakse. Selge on see, et me mingil hetkel öeldakse nendele inimestele vähemalt nende tunnistuste järgi, et su elu, töö on pooleli, sa pead tagasi minema. Et kuidas me nüüd seda käsitleme, kas neid toodi tagasi või neid ei toodud tagasi. Et siin on kindlasti 2 osapoolt. Võib-olla nad ei oleks saanud tulla tagasi, kui ei oleks aidatud ka siinpool neid. Sest mõnikord ju elustatakse, kõik on nagu korrektne, aga inimene ei tule tagasi. Aga teine kord tuleb ta ise ilma elustamata tagasi. No ma arvan, et siin ongi see kitsaskoht ja ma arvan, et see sama Barni raamat, miks mulle pakkus see väga huvi, et me võime rääkida, et see on mingi müstika, esoteerika, aga kui selle taga on teadustöö, kui selle taga on aparaadid, siis minu meelest see on natuke enamat siiski. Ja ma arvan, tihtipeale inimesed ütlevad müstika ja et seda ei ole võimalik. No ma arvan, et ka keskajal, kui lennuk oleks lennanud inimeste peakool, nad oleksid mõelnud, et mis see nüüd siis on. Ja see on mingi võimatu või saatan või? Ja, et ma arvan, et ei ole selles mõttes müstikat, on asju, mida me veel ei oska seletada. No vaatame igasugust astrofüüsikat ja kui palju me nagu sellest aru saame, kui nad meile räägivad. Kogu galaktika ja me võime rääkida näiteks lõpmatusest, et tore on, et on lõpmatus, mis on lõpmatuse taga. Nii et ma arvan, et selles mõttes see raamat on väga huvitav. Ja natuke mul oli hirm, kui ma lugesin, et kõik on nagu nii hästi ja tore seal teisel pool, et äkki inimesed tahavadki ära minna. Mis ma siin vaevlen siis. Aga õnneks on siin ka selline toodud ära näide, kus üks mees proovis enesetappu teha, tal ei õnnestunud. See oli raamatupidaja, kellel siis kõik läks pahasti. Ja ta otsustas, et ta ei piina enam oma lapsi, sest et ta oli tänu murele hakanud jooma. Ja siis talle näidati seal niisugust süngete inimeste kogumit. Ja öeldi, et vaata, mitte midagi ei oleks lahenenud. Sa oleks pidanud edasi sellega tegelema. Ehk siis asja mõte on see, et inimene peab ise oma arengud ja probleemid läbi tegema. Ja kui ta selle korraga ei saa hakkama, siis ta saab teist korda seda teha. Aga see on ikkagi kuidagi väga kristliku selle kristluse usu moodi, et osad on siis nagu satuvad taevasse, osad põrgusse. Enesetapjad ju ka piiblis lähevad põrgusse. Ma arvan, et see ei ole päris selline käsitlus, et kui ma mõtlesin ka selle läbi, et kui me räägime tõesti usust, siis seal on ju Jumal, kes otsustab nagu, et kas me oleme hästi teinud või halvasti teinud, et keegi väljast poolt selle raamatu põhjal, mis on isegi nagu, ma arvan, palju õudsem, et otsustate ise, ehk siis need emotsioonid, mida te olete tekitanud teistele või siis teised teile, et need tulevad läbi enda. Ja ma pean ausalt tunnistama, et ma mõtlesin läbi oma igasugused teod tänu sellele raamatule, mõtlesin, et seal ma pean siis nagu häbenema ja seal ma saaksin ehk rõõmustada. Et inimese teadvus väidetavalt seal laieneb nii palju ja mitte keegi ei ütle talle seal, et sa tegid halvasti või hästi, aga see emotsioon, mida sa andsid kellelegi teisele või keegi teine andis sulle ja põhjus tagajärg, et miks see asi käivitus, võib-olla miks see inimene niimoodi ütles. Et minu meelest see on nagu palju valusam, kui võiks olla see, et vanajumal ütleb sulle, et ai. Ja anname patud andeks, kusjuures tõesti on seal keegi, vähemalt selle raamatu järgi ja need inimesed, kes on tagasi tulnud, nad on öelnud, et mitte keegi ei öelnud nagu halvasti, vastupidi, toetati, aga see enda emotsioon, see läbielamine, see oli valus. Mulle tuleb meelde see näide hamstriga, et ma ei mäleta, mis vanuses see naine suri, aga siis talle anti võimalus ka nagu oma elu tagasi vaadata ja ta oli vist 9-aastane, kui ta oli lihtsalt oma hamstri visanud, lihtsalt oli nagu ära tüdinenud temast või midagi, või hamster oli küünistanud teda ja ta lihtsalt viskas ta diivanile niimoodi eest ära ja siis anti talle nagu tunda, mida see hamster sel hetkel tundis, sellist segadust ja nagu tõrjutuse tunnet, et ta nagu tegi sellest omad järeldused.
et umbes selles laadis need inimesed nagu tunnetavad kõik asjad läbi. Jah, aga ma arvangi, et siin ta mitu korda ka ütleb seda, et need inimesed, kes on tagasi tulnud või tagasi toodud, et need tegelikult mõtestavad oma elu hoopis teistmoodi. Et nad on palju leplikumad teiste suhtes, mõtlevad rohkem läbi ja jällegi see, et see, kui me siin elus arvame, et on tore saada parlamendi liikmeks, direktoriks või kelleks iganes, siis seal loevad hoopis teised asjad ja sageli ka pisiasjad. Et ma arvan, et see raamat võiks olla inimestele vastupidi nagu teejuht ja lootuse kiir. Jah, minul tekkis ka selline tunne, et näiteks kui lähedased siit lahkuvad, see on ju väga valus sulle, eks ju, sulle on see tohutult valus, aga siit raamatust ma nagu siis sain aru niimoodi, et nad ise tunnetavad seda kuidagi täieliku rahuna ja nad teevad nagu kõigega, neil ei jää nagu selliseid asju maha, et nüüd on mingid lahendamata asjad ja nad lahkuvad ühesõnaga rahuliku südamega meie hulgast. Et see annab ka väga paljudele nagu vist juurde sellist rahu endale, hingerahu. Ma arvan, et see võtab mingis mõttes surmahirmu ära. Et nagu ütleb ka Parnia oma raamatus, et me ei saa käsitleda surma kui hetke momenti, et täna ma olen või sekundi pealt elus ja siis ma olen surnud, et tegelikult ta toob väga hea võrdlus on nagu ookeani ujuma minek. Et mingi hetkeni te saate minna nii, et te jupu ära, aga siis on mingi piir, kus tagasi ei saa. Ja, et alguses on meri põlvini, siis niimoodi tõuseb ja siis millalgi on jah tõesti üle pea juba. Ja siis nähtavasti see, millal me saame seda inimest tagasi tuua ja elustada, on see, kui ta ei ole selle viimasest piirist üle läinud. Et kuna surm on protsess, siis selle protsessi vahepeal saab teda nagu tagasi tuua. Et kui nüüd rääkida usust, kuidas siis meil selle Laatsarusega oli. Kristus tõi ta vist 4 päeva või oli see 3 päeva hiljem tagasi. Et tegelikult kõik need elustamise aparaadid, kõik aparaadid on nii palju arenenud, et tõesti, kui vanasti klopiti hobuse seljas seda inimest, et äkki hakkab, eks ole, hingama, siis nüüd on nagu palju rohkem ja siit ongi see, et see, mida me täna peame müstikaks, ülehomme enam ei ole. Ja selles mõttes ma tõepoolest arvan ja kui me räägime ka sellest, kui nad tagasi tulid, et sinna kehasse oli raske tagasi tulla tegelikult. Et samal ajal, kui nad lahkusid, siis see teadvus avardus nii palju ja sellest on ka nii palju juttu olnud, et tegelikult meie peaaju on nähtavasti see raadioaparaat, mis võtab laineid vastu ja teadvus on väljaspool meid. Ehk on siis nii nagu energiaväli on teadvuse väli. Ja me saame selle info nagu sealt ja kui räägitakse ka sellest, et võib-olla see kõik on hallutsinatsioonid, aga kui registreeritakse surm ja ajulained lakkavad, süda ei löö, siis ei saa peaaju tööd teha, sellepärast verd ei pumbata sinna. Ja kui aparaadid on näidanud, et mingi lühike aeg pärast seda, kui on kuulutatud inimene surnuks, hakkavad järsku gammalained, beetalained, kõik hirmsasti tööle. Ja nad seostavadki seda sellega, et nähtavasti see on see hetk, kui see inimene näeb seda oma elufilmi või tagasivaadet elule. Et, ja jällegi tagasi tulles, et neile tundub, et nad unustavad väga palju ära sellest energiaväljast või sellest teadvuse väljast, kuna nad surutakse tagasi sellesse peaajusse. Ja kui sellest peaajust jällegi rääkida, siin oli ka katse, et kui näiteks šimpansile siirdati inimese teatud aju osa, siis ta ei muutunud ju tegelikult inimeseks. Et äkki me võime siit teha siiski paralleeli, et aju on samasugune keerukam, aga samasugune elu nagu on maks, kops ja kõik muud. Jah, ja et ajuga on selline lugu, et kui verevarustus lakkab, siis ka ju põhimõtteliselt peaks aju töö lakkama, just. Aga ta tegi, mitte tema ei teinud, aga üks teine teadlane tegi katseid seaajudega, et ta võttis tapamajast nagu seaajusid ja need elasid veel mingi teatud aja, ma ei tea, olid need mingid tunnid või isegi päevad. Et tähendab, aju oli elus, ehkki siga seal küljes enam polnud. Ja siis ta teeb järelduse, et mis asi hoiab siis tegelikult seda aju elus, et need ongi need elektromagnetlained ehk siis energiavoog, mis siis hakkab seda aju elus hoidma. No kahtlemata on inimeste ja loomadega natuke keerukam, et me inimeste peale ei saa teatud katseid ju teha. Loomulik.
Aga küsimus on selles, et nende loomkatsete peal nad on siiski tuvastanud ka selle, et me saame hoida ka organeid kauem elus. Et miks sellest kõigest nii palju ei räägita, eks see on ka eetika, seaduse küsimus, et kui me võtame kelleltki maksa ja siirdame, siis sellega juriidilisi nagu kaasused ja kaasne. Kui me nüüd võtaksime aju ja siirdaksime, et kas siis muutub selle inimese isiksus. Aga seda pole vist kunagi tehtud? On vist katsetatud mingid aju osakesi ja jällegi me ei saa inimkatseid väga teha, võib-olla mingil hetkel on siiski, ja ma arvan, et võib-olla neid asju on ka proovitud, et mingid kahjustatud aju osasid nagu taastada. Aga jällegi sellest minu meelest tuleneb see, et aju on ka organ. Aju ei ole mina ega sina. Ehk see mina ja sina on kuskil väljaspool seda. Nii et selles mõttes mulle tundub, et see raamat on natukene võimsamgi võib-olla kui piibliraamat. Sest et kui me vaatame usu ajalugu, siis olid indulgentsid ja on ju usk, et kui ma lähen palun andeks, siis ma saan andeks, aga ma arvan, et see on nagu palju valusam, kui ma pean tegelikult läbi elama selle, mida ma kellelegi teinud olen. Ja siis meil jäi vist ütlemata, et see Sam Barnia on tegelikult arst ja teadlane, et ta ei ole mingi usutaust, ma ei pannud küll tähele, kas ta on usklik ise või ei ole. Aga... Ei, ma arvan, et mitte ja samal ajal on hästi huvitav ka usuteaduskonnas väga tihti sa räägitud sellest, et usu ja teaduse piir on tegelikult suhteliselt niisugune õhuke. Polegi. Et kui teadlased ja usklikud või siis usuringkonna inimesed teeksid rohkem koostööd, et neil on väga palju kokkupuutepunkte tegelikult. Ja tegelikult öeldakse, et kuskil 2/3 teadlastest on usklikud. Ma arvan, et seda usklikkuse teemat tuleks kuidagi võib-olla laiemalt käsitleda. Kui iga inimene tunnetab seda nii-öelda jumalat enda sees või ehk oma jumalat, see kõlab halvasti, aga võib-olla oma südametunnistust, siis sellest peaks ka piisama vähemasti mulle tundub, et Barnia raamatu põhjal võib seda väita. Aga nagu siis me siin jõudsimegi juba usu ja teaduse nagu suheteni, et juba tegelikult ju vanast ajast peale on otsitud seda teadvuse ehk psüühe ehk siis hinge või isiksuse asukohta ja seda pole leitud ei vanast ajast alates ükskõik millal nad juba hakkasid seda mõtlema, et kus siis see inimese hing täpselt asub, et selle asukohta pole leitud ja pole seda ka suutnud tänapäeva teadus tegelikult tõestada. No ma arvan, et Barnia raamatus vähemasti lootus jääb, et meie intellektuaalne mina ei kao mitte kuhugi ära. Ja kui me räägime tõesti sellest kosmosest ja kõigest muust, siis ega me ju tegelikult ka ette ei kujuta linnuteed, galaktikaid, et sellepärast nad ei muutu olematuks. Nii et ma arvan, et see raamat on lootuse raamat ja see teeb inimesi, ma arvan, ka paremaks või paneb mõtlema selle üle. Et võib-olla kui me mõtleme seda, et Jumal ja põrgu ja taevas on kuskil kaugel, siis see oma südametunnistus on hästi lähedal. See on lähedal ja selle eest pole küll kuskile pääsu, jah? Ei, ja kui peab siis pärast tundma seda kõike, siis ma arvan, et inimene jääb natuke mõtlema. Ja tõepoolest ka see, et võib-olla see surmahirm, just nimelt surmahirm, sest et minna nagu teadmatusse või mis juhtub, et ma arvan, et see annab nagu lootust ja lohutust kuidagi. Ja üks näide, mille ta tõi, oli see lennuk, mis sõitis kuskilt Ameerikast Singapuri, et ta võrdles inimese elu selle lennuga, et mida siis inimene tahab. Ta tahab, et see lend oleks mugav ja nõuab stjuardessilt seda teist ja kolmandat, aga ta tegelikult ei mõtle, et see on selline ajutine. Et kas on vaja ajada taga, ma ei tea, seda rikkust ja ma ei tea, karjääri ja mida siin inimesed kõik asju igasuguseid. Et kas sellel lõpuks ongi mingit mõtet üldse? No need inimesed, kes on tagasi tulnud või tagasi toodud, need on ilmselgelt näidanud seda, et kõik see, mida me enne seda arvasime, kuhu poole nagu pürgisime, et see ei olnud nagu väga palju seda väärt. Et tõesti muutub nagu moraali, et tegelikult eetika ja moraal on see, mis jääb.
ja mulle hästi meeldib, see ei ole seotud selle raamatuga, aga oli üks ütlus, mida ütles üks majakavaht, et tema ema ütles, et tead sa, et surisärgil ei ole taskuid. Kaasa ei saa midagi võtta. Küll aga me saame kaasa võtta emotsioonid. Ja. Et see on nagu tõsiselt väga tähtis ja need 3 niisugust näidet, mida ma ka mõtlesin, mis olid hästi tähtsad, oli siis üks noor inimene, kes jäi lumetormi ja põhimõtteliselt ta kell 14:32 tunnistati surnuks. Ta jõudis haiglasse 17:30 ja ta ärkas ellu, ehk süda hakkas lööma 21:47, mis tähendab 7 tundi surma. Tal ei ole mingit ajukahjustust. Samuti Mary O'Neill, kes on ise kirurg-ortopeed, kes kärestikus jäi süsta alla, ta mäletas, tähendab, väga omapärane oli see, et ta tegelikult suutis pidevalt jälgida iseenda nagu mõtteid, et ta teadis, et ta peab selle süstaga sealt ära, ta teadis väga hästi, et ta ei saa ellu jääda, sest ta on liiga kaua juba seal all. Aga jällegi siin võib-olla ka natukene oleneb sellest, mis teil pooleli jäi, kes teid ootas, et ta kuulis, kuidas sõbrad teda palusid. Ja ta toodi ka elule ja võib-olla hästi tähtis on Robert Montgomery, kelle siis tegelikult perekonnas oli südamehaigus ja kes 7 korda suutis ära käia, sest süda seiskus. Kuna ta oli ise kirurg ja elundi siirdamise keskuse juht, siis ta ei võtnud nii-öelda järjekorra väliselt ja siis kui tuli ka järjekord, ütles, et ei, ma tahan saada C-hepatiidi südand, sest et ma tean, et C-hepatiidist on võimalik välja ravida. Ja näidata seda, et me võiksime kasutada ka neid organeid või nende inimeste organeid, kes on surnud ja aidata sellega teisi. Aga kõigi nende asjade puhul jällegi, kui me räägime sellest, et me suudame organeid ja me suudame inimesi elustada, siis hakkab tekkima see küsimus, keda me elustame. Ja kõik tahaks oma... Mis see kõik maksta võib? See on asja üks pool, aga me kõik ju tahaks, kui meie ema või isa või lähedane on, mis siis, et ta on väga haige ja vana. Me ju tegelikult tahaks, et ta elaks. Natuke ka egoism, võib-olla temal oleks kergem, aga me ju tahaks teda näha. Et keda me siis elustame? Kas me elustame seda 30 või 25 aastast jalgpallurit? Kindlasti eelistatakse seda, ma arvan. Jah, aga siin on ka küsimus selles, et kui ma olen tõesti parandamatult haige, miks te pikendate minu nagu selles mõttes maapealseid piinu? Et siit tekib nii palju eetilisi küsimusi ja tänu sellele ei räägita ja kindlasti ka usuringkonnad ei taha rääkida sellest väga palju. Et ma arvan, et asjad alati arenevad edasi ja nagu ütles ka Platon, et inimesed nägid, see on see koopa näide, kus inimesed nägid siis neid varje, aga tegelikult ei näinud tegelikkust. Et ma arvan, väga tihti me tegelikkust ei näe või veel ei näe ja võib-olla me ei ole jõudnud nii targaks, et meile seda näidatakse. Äkki meil ei olegi neid võimalusi antud, me lihtsalt ei näe neid dimensioone, mis veel on olemas. Kindlasti mitte, sellepärast, et kui me räägime praegu 3-mõõtmelisest, aga räägitakse juba 4 ja 5 mõõtme, me ei kujuta seda ette, mida. Seal oli väga tore näide sellest kodanik Ruudust, kes nägi 2-mõõtmelist ja pidevalt kettad olid siis kas suured või väikesed. Ja kui ta sattus 3-mõõtmelist, siis ta nägi järsku kera. Et see oli nagu üllatus. No meile võib ka neid üllatusi olla ikka kõvasti veel. Aga suur aitäh, Marie, meie aeg hakkab läbi saama. Et soovitan kätte võtta selle sama raamatu ja võib-olla ise siit täpsemalt lugeda. Aga teie jätame hüvasti ja nüüd jääge veel meiega, sest järgneb 5 minuti meditatsioon elu ja vaikuse piiril. Aitäh! Aitäh! Pärast tänast vestlust kutsun sind hetkeks peatuma. Kõik, millest me rääkisime, elu ja surma piir, teadvuse saladused, rahu ja hirm, võib nüüd tasapisi settida. Sul pole praegu vaja midagi otsustada. Lihtsalt kuula ja luba endal olla siin, praegu, hingamas ja elus. Võta mugav asend, sule silmad ja lase end viia väikesele sisemisele rännakule. Rännakule, mis viib elu ja vaikuse piirile. Kohta,
kus kõik hääled vaikivad ja jääb vaid rahu. Sule silmad. Lase õhul liikuda aeglaselt läbi keha. Sisse hingates tunned, kuidas rind ja kõht kerkivad. Välja hingates vajub kogu raskus õlgadelt maha. Kõik, mis täna oli, võib nüüd lihtsalt olla. Pole vaja enam midagi teha, öelda ega mõelda. Kujuta ette, et seisad mere ääres. On õhtu, taevas on pehme sinine ja päike on just kadumas horisondi taha. Laine liigub aeglaselt ja rahulikult. Nagu su hingamine. Iga laine, mis kaldale jõuab, meenutab eluhetke. Mõnda rõõmu, mõnda kurbust, mõnda hetke, mil tundsid end päriselt elavana. Ja iga laine, mis tagasi merele libiseb, võtab need hetked endaga kaasa. Mitte neid ära kaotama, vaid muutuma uueks osaks suuremast tervikust. Mõtle hetkeks oma elule, sellele, kui habras ja samas kui imepärane see on. Iga südamelöök on kingitus. Iga hingetõmme märk sellest, et oled veel siin. Võib-olla ei olegi surm hetk, vaid protsess. Võib-olla on eluga samamoodi. Seegi on ilma kindla alguseta katkematu vool, mis kulgeb läbi erinevate seisundite. Kui sa nüüd kuulad vaikust enda ümber, proovi tajuda, et see pole tühjus. See on ruum, kus kõik rahuneb ja omandab tähenduse. Selles vaikuses ei ole hirmu ega kiirustamist, vaid vastu vaidlematu teadmine, et kõik on õigel kohal ja toimub õigel ajal. Hinga sügavalt sisse ja välja. Lase kehal lõdvestuda. Su mõtted võivad tulla ja minna nagu tuulepuhangud mere kohal. Sa ei pea neid mõistma ega peatama. Lihtsalt vaata, kuidas need ilmuvad ja hajuvad. Kui kord saabub hetk, mil su keha väsib ja süda jääb vaikseks, siis ehk on see sama tunne nagu praegu. Kerge libisemine rahusse. Vaikne teadmine, et miski sinu sees jääb. Teadvus, valgus, hing. Polegi tähtis, kuidas seda nimetada. Oluline on tunne, et kõik, mida oled kogenud, on tähenduslik ja jääb osaks suuremast tervikust. Hinga veel üks kord sügavalt sisse ja välja. Tunne, kuidas sinu sees on nüüd rahu, mis ei vaja seletust. See rahu on elu teine pool. Sama tõeline ja sama ilus kui elu ise. Jää sellesse vaikusesse mõneks hetkeks, olles teadlik, et elu ja surm on vaid ühe hingetõmbe 2 otsa. Ja sina oled nende vahel. Elus, kohal, ärkvel.